RJ, anakko, inka man kitaen ni uncle-mo a Basilio idiay balay ni tatam a Molo. Kasangay ngamin tay anakna, ket inawisna ni ulitegmo itay. Apay aya, nanang? Ay na, inawagannak ni Dona a kasinsinmo, ta nalabsanna kano ni uncle-mo nga agsalsala idiay. Nakaro kano ti barteknan. Sa pay kumarit-karit kano. Ania? Unayen ni uncle. Saan kano nga agpaanawa. Naimbag koma a no kabaelan ni Dona a yawid ni uncle-mo. Saan met ngarud. Sa pay adunsa ti sangailida idiay? Wen ngarud a. Kasano no makursunadaanda, ket amangan no ania pay ti maaramidda kenkuana. Ala ngarud, nanang, ta dagasek ni Insan Rolly. Duakami a mangyawid ken ni uncle. Agin-enjoyak pay laeng. Apay ngay a sinukondak metten, Manang Juana? Ay na, kitaem man dayta langam, Basilio. Ya. Dika pay makatakderen iti limpio. Agtukkolen ta tumengmo gapu ta nakaro a bartekmo. Agawidak. Maturogkan ditoy balay. Inton bigaten ti panagawidmo idiay kalapawmo. Awan mangitulod kenka. Naturogen diay kaanakam. Oh, agsubliak ngarud idiay balay ti kumparek, a. Didaka kayat idiayen, ta kidkiddayam met kano ti asawa diay kumparem. Sa pay kulditem pay kanon. Nagpintas ngarud. Kursonadak daydiay a baket. No mabalo ni Pare Molo, armek a dagus daydiay. Nagbayag met ngamin a mabalo diay asawana. Amangan no sika ti umuna a maustel iti kasta nga ar-aramidem, Basilio. Arak lattan ti linaon ta tianmo. Ken dika la agbain. Pati diay asawa ti kumparem, armem. Inunaannakto met ngamin idi daydiay a Pare Molo. Siak koma ti asawa ni Perla ita. Maturogka ketdin. Ti lalablabidem. Kasla diak met nakita ni Basilio idiay kalapawna, Juana. Dinan nabaelan ti nagawid, ta permi ti bartekna, manang. Naturog idiay balay. Ni RJ ngaruden ti napan nangipastor iti dingwenna. Ta inun-unana met ngamin ti napan naginum. Ay, kaano ngata nga agbalbaliw daydiay a kabsatta, Juana? Sipud pay idi kastan ti aramidna. Imbaga no saan pay a narunot diay barana. Ngarud a. Ay, ti pagdandanagak, no makatumpong ngay iti mangkursunada kenkuana, sa pay umanarem no kasdiay a nakainum. Ita a lakayen sa kundiarem. Idi pay la koma kabambanwaganna a. Asino pay met ti mayat kenkuana ngay? Mammartek la ngaruden, agkuribetbet payen. Nakulbeten! Nanang! Nanang! Mapay, Dona? Ni Uncle Basilio, linugubanda kano idiay tersena ni Tonet. Karit kano ngamin a karit. Ania? Apay, naginum manen aya? Ay na, nabarbartek manen a. Nakarit kano ti la karkaritenna. Talaga makasarsarak daydiay nga uncle-mo. Naimbag koma a no isu laeng ti maperwisyo iti kasta nga ar-aramidenna. Uray datayo met a kakabagianna mairamraman. Imbag a ta adda nanganawa, ta no saan, amangan no anian ti napasamak ken ni Uncle. Rayko, diak met maimulagaten dagiti matak. Rayko. Ania ngamin ti inar-aramidyo aya, Uncle? Ay na, imbag ta immayka, RJ. Ta no saan, amangan no anian ti napasamak ken ni uncle-mo. Sa pay nagrigat nga anawaen dagiti nanglugob kenkuana. Ti matak. Itay pay la ngamin nga ibagbagak nga agawiden ni uncle-mo, ngem dinak met dengdenggen. Pasensiakan, Manang Tonet. Unay met ngamin ni uncle-en aya. Pati toy subilko, dimmakkel sa metten. Limmaanak sa payen. Tumakderkay ditan, Uncle, ta agawidtayon. Diak kabaelan. Ubbaennak a. Ania? Ala, RJ, yawidmo ni uncle-mo, ta amangan no agsubli dagiti nanglugob kenkuana. Narigaten. Saan sa metten a rimrimmuar ni uncle-mo, RJ? Wen ngarud, nanang. Diak metten makitkita idiay store nga agin-inom. Ne, ita man pay. Juana, RJ, Barok. Ha? Ni uncle-mo daydiay, a. Ala, inka lukatan ti ridaw, anakko. Wen, nanang. Nay, apayen? Ania't napasamak kenka, Basilio? Maulawak. Matayak san. Ala, pumuspusiawkayo metten, uncle. Nagsakit ti tianko. Kakapsutak. Matayak sa metten, Manang Juana. RJ, kaanakan. Ay. Mapugsat sa metten ti angesko. Diyo itulok a, uncle. Nanang, itaraytayo idiay ospital ni uncle. Sabalin ti langana. Sige, anakko. Ket ania ti kuna tay doktor ngay, Juana? Matay kadin ni adingta a Basilio? Saan pay siguro, manang. Ngem no itultuloyna latta ti aginum, talaga nga ipannan. Manang Juana, Manang Uleng. Nasayaat met ta nakariingkan. Kumusta ti riknamo ngay? Langit kadin toy ayanko, manang. Puraw met amin a makitak. Apay, siguradoka aya a langit ti papanam no matayka? Ha? Gapu iti kaaarakmo, umadanin ti apitmo. Agasem, dika payen mangmangan, ta puro arak lattan ti linaon ta buksitmo. Kasano a dika agsakit ngay? Manang, no bilang matayak, dakayon ti makaammo iti bangkagko wen. Adda pay dua a kaldingko. Saggaysakayo idiayen. Ay, kasano ngata tay nuangko? Agmaymaysa met daydiay. Pagguduaanyonto lattan a no kua. Ay, saanka pay a matay, Basilio. Ilakotayo ketdi dagidiay dingwenmo ta isu ti pagbayad ditoy ospital. Uray diay nuang laeng, agbatin diay dua a kalding. Piman met tay nuangko. Mano a tawen a nagkadkaduakami. Ita, mailakon. Ania ngarud ngay? Basolmo met laeng, a? Awan koma ti paggastusam ita no saan a natangken ti ulom. Uncle, asino dagidiay naggapu ditoy wardyo? Dua met a lallaki dagidiay. Mangaskasaba dagidiay, kaanakan. Ha? Kasta aya? Adu ti naamirisko a biddutko gapu iti nangngegko kadakuada. Ket apaman a makaruarak ditoy ospital, agbalbaliwakon. Idiakon ti arak tapno umatiddog pay ti biagko. Ket rugiak metten ti agbiag a nalinteg. Wow! Nagsayaaten no kasta, Uncle. Nagmayaten a denggen dagita nga ibagbagayo. Mayat man, ta adda naisar-ong ditoy a nanglawlawag iti panunotyo. Wen, kaanakan, nangibatida pay ngarud iti Biblia tapno adda kano basbasaek. Ket agyamanak iti Apo gapu iti maikadua a biag nga impaayna kaniak. RJ, anakko, madmadlawmo kadi met laeng ti madmadlawko? Nga ania, nanang? Manipud idi nakaruar ni uncle-mo a Basilio idiay ospital, saanen nga agin-inum, saanen a mapmapan idiay istor ni Tonet. Idiay bangkagna laengen ti ayanna. Saan laeng a dayta, nanang. Ta no kasdiay a Domingo, saanen nga idiay ayan da Tata Mulo ti papananna. Idiay simbaan ti pappapananna. Aya, ay nagsayaaten no kasta. Talaga ngarud a nagbalbaliwen ni uncle-mo, anakko. Nasayaat man ta nagranata ditoy balay ni Manang Juana, Manang Uling. Ni Dona ngay nga anakmo? Napan idiay sentro, inawis dagiti gagayyemna. Ket ni JR ngay met, Manang Juana? Ayanna? Rimmuar met laeng a, sinarakna dagitay barkadana. Ay, maymayat koma no adda da RJ ken Dona, tapno mangngeganda met dagiti ibinglayko a sasao ti Apo. Ha? Mangabaruanantayon, Manang. Idiantayon dagiti dakes nga aramidtayo iti kallabes. Ken pakawanentayo koma met dagiti nakabasol kadatayo, ken ditay agimula iti sakit ti nakem iti tunggal maysa. Nay, ania dagitan ngay nga ibagbagam, kabagis? Aggurigonkan sa met. Ay, Juana, agam-ammangaw sa met ti kabsatta. Ay na, denggem lattan no ania ti ibagana, Manang Uling. Panagkunak, nagbalbaliwen a namimpinsan ti kabsatta. Aya? Ala, agkidemkayo a dua, Manang Uling ken Manang Juana. Nay, apay ngay a pagkidemendakami, kabagis? Basta agkidemkayo, ta ikararagankayo. Alan! Ne, apay a sinurotnak ditoy kusina, Manang Uling? Asino pay ngay ti kaskasabaan ni Basilio idiay salas? Pinanawam met idiayen. Kasano? Dika met la umay idiayen. Dika magsubli idiay salasen. Nagsakiten ti patongko a nakatugaw iti nabayag. Di met la agsardeng ti kabsattan nga agsasao. Diak pay nakaluto iti balay. Ayan ngay ti meriendakonam nga isaganam? Awan. Kunkunak laeng daydiay, ta ni, matuokanakon a nakatugaw. Makapaikawa met dayta kabsatta, kabagis. Mangaskasaba metten. Kasla diak patien. Ay na, saan man a ti la ibagbaga, Manang. Manang Juana, Manang Uling, ayanyo ngay? Nay, agay-ayaben. Ay, sika laengen ti mapan. Agawidakon ta ni awan pay naluto idiay balay. Magnaakon ditoy kusina. Makaammokan a mangsango kenkuana, a? Ana, na, na, na. Dinak panawan a, Manang. Manang Uling! Ne, dikay pay met nakaluto, Nanang. Ania ti inaramidyo aya? Ay, diakon nasango ti nagluto, anakko. Ta ni, nagbayag a nangaskasaba ni angkelmo a Basilio itay. Mabainak met a mangpanaw lattan kenkuana, ta amangan no ania ti panunotenna. Isu nga aglutoak pay laeng a. Ne, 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 ne. Talaga kadi a nagbalbaliwen ni Uncle? Wen sa a. Makapaikawa met ni Uncle. Ngem ketdi, maragsakanak ta nagbalbaliwen. Wen a, nasaysayaaten ti kasta nga ar-aramidenna, ngem ti agbarbartek ken aggulgulo. Wen a, Nanang. Mailiklik pay iti mabalin a pakaisagmakanna. Ne, papananyo, Uncle? Innak man agkasaba idiay balay da kumparek a Mulo, kaanakan. Ah? Adun sa ti bisitada ita, Uncle. Ta adda okasion idiay. Ay, ket mayat ketdi a, tapno adu ti kasabaak. Sapay adu ti nabartek idiay, Uncle. Pasig adayo dagidiay nabartek a sangailida. Saan a bale, mayat ketdi tapno makasabaanda ket agbalbaliwdan. Baliwanyonto laengen ti mapan idiay, Uncle. Dinak isuro. Nadakkel ti panangisakitko kadagiti a tattao, Dona. Diak kayat nga agnanayon ti panagbasolda. Masapul nga agbalbaliwdan. Dakayo nga agiinom, idianyon ti kasta nga aramidyo. Ken no adda man agtatakaw ditoy, agbalbaliwkan. Idiamon ti panagtakaw ta dakes dayta. Ken no adda man babaero ditoy, agbalbaliwkan. Maysa laeng ti ayatem. Dakes ti adu ti babaina. Ken no adda tsismosa ditoy, a dayta la mangpadpadakes iti padana a tao ti ammona nga aramiden. Isardengmon ti kasta nga aramidmo no dimo kayat ti madusa. Hoy! Sumardengka man a sumaro dita! Paspasagitannak sa met! Ammok a managdakdakeska, sika. Isu nga umasidegka ditoy, ta ikararaganka. Apay, babairoka? Agtatakawka? Holdaperka? Ammok ti sasawem. Ammok ti ibagbagak. Ammok a managbasolkayo, dakayo nga agin-inum. Agbalbaliwkayon. Sika pay la sumardeng dita. Lugubandakan. Wen, lugubantayo dita, lakay. Agbalbaliwkayon. Madi ti kasta nga aramidyo. Umaykayo kakadu. Lugubantayo laengen daytoy, lakay. Saan a, didak kabilen. Maasikayo kaniak. Nanang, immawag ni Insan Dona. Intay kano kitaen ni Uncle Basilio idiay balay da Tata Mulo. Apay, ania manen ti napasamak ken ni uncle mo, anakko? Linugubanda kano, ta pasig a pammasagid dagiti ikaskasabana, ket pasig pay a nabartek dagidiay kaskasabaanna. Ania? Ay sus, ala, mapanta ngaruden, anakko. Apay ngamin nga idiay pay ti piniliyo a kasabaan, Uncle, ket nabartekda amin idiay? Apay ngata aya? Diakon ammo no ania ti paglugarak. No aginumak, maisagmakak. Ita ta nagbalbaliwakon, kastoy met latta. Unay metten daytoy a pannubok iti biagko aya. Ala, saan a bale, ta nayumantayon kada Kapitan ti amin. Awan latta ti karbengan dagidiay a tattao a manglugob ken ni uncle mo, RJ. Sabagay met ketdi a. Isublik san tay sigud a bisio. Ha? Ha? Ay, ni, saan a, kabagis. Kakaisuna a nagbalbaliwkan. Apay ngay a kastoy? Agbalbaliwak man ken saan, maisagmakak met latta. Pannubok la siguro dayta kenka, kabagis. Isu a dika koma maup-upay. Pangngaasim ta dimo sublian dagiti bisiom. Ay, wen, manang, pudno dayta. Pannubok la siguro daytoy. Siatmo, Pare Basilio. Kakaisuna nga itaka laeng manen a simmango kadakami. Ay, diak kayaten ti aginum, pare. Nadaelen ti arak ti bagitayo. Usarentay koma ti bagitayo para iti pagayatan ti Apo. Adda itaka manen. Ti lalablabidem met, pare. Makaisemak a talaga kenkan. Lakaykan, pare. Agpadata a lakayen. Dandanin ti panangipulangta iti biagta. Isu nga agbalbaliwka metten a kas kaniak. Tuladennak, pare. Nanang, isu ni Melanie, nobiak. Naimbag nga orasyo, Nana. Kasta met, balasangko. Maturog ditoy balay ni Melanie, Nanang. Ay, ket wen a, awan met mangiparit, anakko. No kasta, adda nobiam? Wen, Uncle. Ket ania't planom? Ikasarmon ti nobiam? Wen koma, Uncle. Ngem awan pay met magastos. Sa inyawidmon ditoy balayyo? Impasiarko laeng, Uncle. Maturog ditoy balay. Ania? No kasta ngarud, dikay agkaidda. Ha? Apay ngay, Uncle, ket nobiak metten? Uray pay! Basol no agkaiddakayo a dikay pay nagkasar. Ha? Saan a natangken ti ulom, RJ. Denggennak tapno saanka nga agbasol. Manang Juana, dimo itulok nga agkaidda da RJ ken ti nobiana, ta basol dayta. Agkasarda pay nga umuna a, sadanto agkaidda. Ha? Apay, Dimo ammo a basol ti kasta, manang? Ay, kua. Makimisaka met ngamin, ken agbasaka iti Biblia, tapno adu ti masurom. No agpilitda nga agkaidda, nasaysayaat la a pagawidemon diay nobiana. Bakit iniwan mo ako? Nasasaktan ako, oh baby. Nora, ania met dayta a kankantaemon? Ah? Apay kadi, Uncle? Worldly song dayta. Nailubongan a kanta. Saan man a kasta ti kankantaem? Saan a kakasta. Uncle? Maminsan pay a mangngegko nga agkantaka iti nailubongan, makangngegka kaniak. Ah? Makimisakayo met ngamin tapno maammoanyo dagiti rumbeng ken saan. Ala, agsaganaka, ta dagasenka inton Domingo. Intay makimisa. O ania, nakasaganakayon? Intay makimisan, Manang Uling, Manang Juana. Wen, Basilio, mapantayo ngaruden. Ayan dagiti annakyo ngay, ken ni lakaymo, Manang Uling? Nasakit ti saka ni lakayko, saan a makapagna. Ken ni Dona met, nagpasentro. Ni RJ met, adda napananna. Adda kano lakadda iti girlfriendna. Isu a datayo lattan a tallo ti makimisa. Ala ngarud. Ngem saan a kasta ti panagkawes ti babai, Manang Juana, Manang Uling. Nay, ania ngarud ngay? Sigud met a kastoy ti panagkawkawesko. Ti babai, masapul a nakapalda. Saan a kasta a nakapantalonkayo. Ken no mabalin, agpa-long hair kayo. Dikay agpukpukis. Ha? Ala, inkay agsukat. Agpaldakayo, ta di simbaan di papanantayo. Inkay agsukaten. Ania metten ni Uncle? Nag-OA metten. Amin met la ketdin pakibianganna. Dillawenna amin a tigtignaymi a kakaanakanna. Kasla kammali amin nga ar-aramidenmi. Ala, paspasensiaanyon diay ulitegyo. Makapaunget met no maminsan. Ta nalabes met ti kinaperpektona. Pati no agiinumkami, anawa nga anawa. Nagadu nga ibagbagana. Sumanermon. Uray koma no ditay ammo ti naglabasanna. Nakarkaro pay ti aramidna idi a, idi saan pay a nagbalbaliw. Ala, baybay-anyon. Maymayaten ti kasdiay, ngem ti agpapaanawa. Kakaisuna a naikkatnan ti bisiona. Wen a ngem nalabes met ti kinaistriktona. Juana, addakayo? Umayak man, ta ag-Bible study tayo. Oh, kasla ita. Umay manen ditoy balay. Nagadunto man a madildillawnan. Baybay-anyon kunak met. Aw-awatenyo lattan. Panunotenyo lattan a pagimbaganyo dagiti ibagbagana kadakayo. Tapno saan nga agsakit ti nakemyo, anakko. Gapu iti panagbalbaliw ti kabsatko, adu ti gimmura kenkuana. Ta overacting kano no dadduma. Ngem uray no kasta, maragsakanak. Ta inidiannan dagiti bisiona ket saanen nga agpapaanawa iti barangaymi. Ala kastan, ti gayyemmo, Juana.